Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта Канаш Ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. 2019 ҫулта Канаш Ене ҫул-йӗр хуҫалӑхне 86 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Паянхи кун тӗлне унӑн 85 процентне ӗҫе кӗртнӗ. Ҫавах та мӗн пур ҫулсен 70 процентне юсамалла. Ҫакна пӗрлехи информаци кунӗн йӗркинче сӳтсе яврӗҫ. Тӗп ыйтура вара республика Пуҫлӑхӗн 118 номерлӗ хушӑвӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫа кӗртмелли тӗллевсене тимлӗхлерӗҫ. Кун ҫинчен тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Авӑн уйӑхӗнче Михаил Игнатьев пурнӑҫ шайне ӳстермелли хушма пулӑшу мерисене паракан хушу алӑ пуснӑ. Сергей Артамонов палӑртнӑ тӑрӑх, 2020 ҫулта кӑна 3 миллиард тенкӗ ытла хывнӑ. Вӗренӳ тытӑмне уйӑрнӑ укҫа-тенкӗне ытларах ҫӗнетӳ ӗҫӗсене ирттерме ярӗҫ. Ку вӑл шкулсем кӑна мар, кану лагерьсем те, ача сачӗсем те. Сывлӑх сыхлав, культура, спорт, коммуналлӑ хуҫалӑх юхӑмӗсене те хушма пулӑшу килӗ. Пурӗпе паян Канаш районӗнче пилӗк пӗлтерӳ ушкӑнӗ ял тӑрӑхӗсене ҫула тухрӗҫ. Вӑрӑмпуҫ ялӗнче шкул ҫумне хушма пӳлӗмсем, спортзал тата столовӑй хӑпартас ӗҫсем вӗҫленсе пыраҫ. Унӑн ӗҫӗпе Сергей Артамонов ҫитсе паллашрӗ. Калӑпӑшӗпе вӑл 550 квадратлӑ метр йышӑнать. Халӗ шалти ӗҫсем вӗҫленсе пыраҫ. Паянхи куна ӗнтӗ пирӗн плитка ҫыпӑҫтараҫҫӗ, свет кӗртеҫҫӗ. Вӗсем те питӗ маттур, кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлеҫҫӗ. Эпир Ҫӗн ҫула ҫак пысӑк та капӑр хӑтлӑ ҫурта кӗме шутлатпӑр. Паянхи куна пирӗн шкулта 80 ача, унсӑр пуҫне 39 ача садике ҫӳрет. Малашне эпир ӗнтӗ ытти ачасем пекех ҫакӑнта таса та ӑшӑ ҫуртра тӗрлӗрен спорт вӑййисене хутшӑнӑпӑр, пысӑк ҫитӗнӳсем кӑтартма шантаратпӑр. Спортзала тума 30 миллиона ытла уйӑрнӑ. Кунта ӗнтӗ ман тав сӑмахӗ калас килет хамӑр вырӑнти главана Канаш районӗн Степанов Владимир Николаевич главана тата республика федерал шайӗнчи пуҫлӑхсене питӗ тав сӑмахӗ калас килет. Юлашки тапхӑрта ялта пурӑнмалли условисене витӗм кӳни палӑрать. Ятарлӑ программӑсем ку тӗлӗшпе пурнӑҫланса пыраҫ. Ял тӑрӑхӗсене аталантарас тесен устойчивое развитие сельских территорий текен программа пур. 2012 ҫулта пуҫланнӑ вӑл программа, 2014 ҫултан ӗҫлесе кайнӑ тепӗрне. Хытӑрах пирӗн республикӑра та ҫав шутра 2014 ҫултан пуҫласа ҫак 5 ҫул хушшинче кӑна Ял тӑрӑхӗсене 10 миллиард тенкӗ укҫа хывнӑ патшалӑх. Тӗрлӗ объектсем тума, культура ҫурчӗсем, шкулсем, ҫӗнӗ ача сачӗсем, ҫулсем тата ытти те. Тата ытларах объектсем унсӑр пуҫне тата каласа хӑварас килет, пирӗн республикӑра, пӗтӗм республикӑра ҫук вӑл инициативный бюджетирование текен программа пур. Тоже глава указӗпе пуҫларӑмӑр эпир вӑл программӑпа ӗҫлеме 3 ҫул каялла. Паянхи кун республикӑра пин ытла, пине яхӑн объект тунӑ эпир ҫак программӑпа. Чӑнах та, ял халӑхӗ ыйтать, тепӗр ҫула проектсем тата ытларах пуласса шанса тӑратпӑр. Кӑҫал 623 проект пулнӑ пулсан, тепӗр ҫул вӗсен шучӗ пин патне ҫитме пултарать эпир шутланӑ тӑрӑх. Ҫак программа пур. И малашне те ҫак устойчивое развитие сельских территорий текен программа куҫса каять. Вӑл национальный проект, комплексное развитие сельских территорий тепӗр. Ял тӑрӑхӗсене малашне аталантарма патшалӑхран, федеральный бюджетран, республика хыснинчен питӗ нумай укҫа хываҫҫӗ ҫитес вӑхӑтра. Ялти условисене те ҫак хуларисен патне ҫывхартас тесе пурӑнма условисем пӗр пекех пулччӑр тесе шкулсенче вӗренме, ача сачӗсене ҫӳреме, культура ҫурчӗсене тата ытти те. Но 118-мӗш главан указӗ пирки каламасан тоже тӗрӗс мар пулать пуль. 25 ҫула кӑна республика бюджетӗнче пӑхса хӑварнӑ 3 миллиард та 400 миллион тенкӗ яхӑн укҫа. Вӗсенчен ытларах пайӗн вӑл ял тӑрӑхӗсен те каять. Миллиард та 200 миллион тенкӗ вӑл вӗрентӳ учрежденисене аталантарса пыма, 500 миллион на яхӑн культура ҫурчӗсене ремонт туса аталантарса пыма, ҫав шутрах библиотекӑсене, архивсене тата ыттине те. Унсӑр пуҫне ял тӑрӑхӗсенче стадионсем, плоскостной сооруженисем те пӗр строить тума тоже эп астӑвап 35 ҫул ну, тата ытларах та никам та строить туман вӗсене. Унсӑр пуҫне, ну, тата ытти ял тӑрӑхӗсенче паянхи кун пинте 200 ытла скважина, пин ҫурӑна яхӑн вода башни пулсан, вӗсем нумайӑшӗ юхӑнса кайнӑ, никам та ремонт туман вӗсене. Ҫавна ремонт тума тепӗр ҫул валли тоже 200 миллион на яхӑн тенкӗ укҫа пӑхса хӑварнӑ. Паянхи тӗп задача ял ертӳҫисен, ял тӑрӑхӗн ертӳҫисен, район ертӳҫисен ҫитес вӑхӑтра проектсем хатӗрлесе ҫак проект федеральный программӑсенче участвовать тума 20 ҫултан ҫак ял тӑрӑхӗсенче, районсенче проектсем тума республика бюджетӗнчен 75 миллион тенкӗ укҫа уйӑрса панӑ тепӗр ҫул валли кӑна. Ҫак проектсене туса федеральный программӑсенче хутшӑнма ӗнтӗ. Ҫавӑнпа пурин те тӑрӑшса кунта тата. Мӗн каласа хӑварас килет? Строить тӑвас, мӗн те пулсан строить тӑвасшӑн кӑна строить тумалла мар пирӗн. Халӑха кирлӗ объектсем строить тумалла. Чӑнах та аталанса пыракан территорисенче ытларах, ӗҫ вырӑнӗсем ӑҫта ытларах, ӑҫта ачисем ытларах нумайрах ҫуралаҫ. Маларах ӗнтӗ ҫак вырӑнта объектсене проектировать тума палӑртса хӑварнӑ. Канаш Ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Блацева, Павел Павлов, Вӑрӑмпуҫ ялӗ. Халӑхпа вырӑнсенче йышӑну кунӗ ирттерсе ыйтӑвӗсене татса пани паянхи кун тӗлне хӑйне лайӑх енчен кӑтартнӑ практикӑсенчен пӗри тесен те йӑнӑш пулмӗ. Черетлӗ йышӑну кунӗ Канаш районӗнче юпа уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче иртрӗ. Унӑн ӗҫне Сергей Артамонов тата Владимир Степанов ертсе пычӗҫ. Кун ҫинчен пирӗн корреспондент Антоний Николаев тӗплӗнрех пӗлтерӗ. Шӑхасан салинче Канаш районӗн тӗп культура ҫурчӗн строительство ӗҫӗсем вӗҫленсе пыраҫ. Анчах та проектпа шута илмен тӑкаксем пуришӗн чӑрмавсем ан тухчӑр тесе ӗҫсене, килӗшӳсене кӗске вӑхӑтра татса памалла. Строительство ӗҫӗсене пурнӑҫласа пыракан пӗрлешӳн ертӳҫи ҫавна май калаҫӑва хутшӑнчӗ. Объект должен быть сдан к 1 сентября. На сегодняшний день объект не введен в эксплуатацию. Во-первых, причина – это качество проектно-сметной документации. Очень серьезные упущения в проектах. С подрядчиком решаем в рабочем порядке, но тем не менее отставание есть. На сегодняшний день на данном объекте ведутся благоустройство, вентиляция и лифты. Задача поставлена до 1 ноября сдать. Вместе с подрядчиком в этом направлении и с проектантами тоже ведем работу. Шӗлтем ялӗнче клуб ҫуртне хӑпартма килӗшнӗ подрядчиксем ӗҫӗсене тивӗҫлӗ ертсе пыманнине кура район килӗшӗве татма та хатӗррине пӗлтерет. Подрядная организация, которая вышла на данный объект, не рассчитала первоначально свои силы. Идет запаздывание, ведется претензионная работа довольно жесткая. Даже сегодня район готов расторгнуть договор в одностороннем порядке. Но работы ведутся, темп нас не устраивает, к сожалению. Каждый день мы его мониторим на жестком контроле весь процесс строительных работ. Если останавливаюсь дополнительно на изготовлении проектно-сметной документации, вот действительно очень серьезные проблемы, она недоработана. Тем не менее, прошла экспертизу, идет исправление именно рабочей проектной документации уже в процессе строительства. Там меняется и сама смета, сами виды работ, и вот это тоже очень негативно сказывается на сроке выполнения работ. Канаш Ен хыпарӗсем валли Антоний Николаев, Ирина Константинова, Елена Блацева. 4 миллион та икҫӗр пине яхӑн укҫа пӗр ФАПа хӑпартма тӑкакланать. Ҫак кунсенче Канаш районӗнче тӑватӑ хушма медицина ҫурчӗсем Ҫӗнӗ Юнтапа, Вӑрӑмпуҫ, Ушанар тата Маяк ялӗсенче уҫӑлчӗҫ. Асӑрхаса хӑвармалла, маяксем ҫӗнетӳ ӗҫӗсене вӗҫленӗ хыҫҫӑн капӑр клуб ҫуртне те кӗрсе савӑнчӗҫ. Вӑрӑмпуҫ ялӗн урамӗнче ир-ирех халӑх хӗвӗшет. Сӑлтавӗ те вара пысӑк. Тахҫантанпах кӗтнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ паян алӑкӗсене уҫать. Мы открываем новый фельдшерско-акушерский пункт деревня Новая Урюмова. Пурӗпе Вӑрӑмпуҫ ялӗнче ҫиччӗре яхӑн ҫын пурӑнать. Сывлӑх сыхлав ҫурчӗ уҫӑлнишӗн паян пурте кӑмӑллӑ. Асӑрхаса хӑвармалла, Канаш районӗнче пуринпе 55 фельдшерпа акушер пункчӗ, вӗсенчен 22-шӗ ҫӗнӗрен тунӑскерсем. Действительно праздник. Мы открываем четыре ФАПа. Хочется выразить слова благодарности главе Чувашской Республики Михаилу Васильевичу Игнатьеву, руководству республики, Кабинету министров за столь достойный подарок нашему району. Вдумайтесь, 22 из 54 ФАПов у нас обновлены. Это достойный показатель, это уровень оказания первичной медицинской помощи нашему населению. Ялшӑн, конечно, вӑл уяв. Пур икҫӗр ытла ФАП фельдшерско-акушерский пункт тепӗр ӗнтӗ тӗрлӗ ялсенче уҫнӑ. Чӑнах та, малтан республика ертӳҫи каланӑччӗ, ҫӗр ФАП тӑватпӑр тесе каран халӑх ыйтнипе икҫӗр ытла ФАП. Уяв ячӗпе пурне те саламлас килет малтан. Строительство ӗҫӗсене ӑнӑҫлӑ ӗҫленине ҫирӗплетсе вӗсене пурнӑҫласа пыракан ертӳҫи ҫӗр ӗҫне медицина ӗҫченне пама васкарӗ. Апла пулсан вӗсем хӑйсен ӗҫӗпе кӑмӑллӑ. Хӗрлӗ хӑйӑва касма хӑнасем ял-йыша чӗнчӗҫ. Ялти сумлӑ ҫынсем, кӗҫӗн ҫулхи ачасем ҫӗнӗ ҫурта кӗме васкарӗҫ. Хӑтлӑ пӳлӗмсенче сывлӑха тӗрӗслесе тӑма хатӗрсем пур. Хӗрарӑмсен сывлӑхне, ача-пӑча ӳснине, аталаннине те тимлесех тӑрӗҫ. Пӗрремӗш ҫынна аптӑрасассӑн йышӑнма пӗтӗм оборудовани пур тесе шутлатпӑр. Эпир малтан Малтан ӗнтӗ сухӑ-шӑравы шкаф та пулман пирӗн. Эпир илсе ҫӳренӗ ЦРБна стерилизовать тума. Халь пирӗн хамӑрӑн пур вӑл генераторскинче. Кунта ӗнтӗ эпир ҫынна уже йышӑнап. Весцисем те электронный, унсем пулман пирӗн. Детский весцы те электронный. Веҫех оборудованисене панӑ пирӗн Минздрав уйӑрса панӑ, выделять туса панӑ. Пӗр кивӗ мебель те искаҫман, пӗр кивӗ оборудовани те искаҫман эпир ҫакӑнта. Пӗтӗмпе ҫӗнӗ пирӗн. Ҫулталӑка ҫитмен ача пирӗн иккӗ, беременнӑйсем ҫуратмаллисем тепӗр тӑваттӑн. Кӗтеп прозине ҫуратаҫҫӗ пуль тесе шутлатпӑр, ӗнтӗ хутшӑнать тетпӗр. Тата хӑвӑр ҫинчен те каласа парӑр. Эпӗ ӗнтӗ медицинӑра чисти ӗҫлетӗп 24 ҫул ытла. Малтан ӗҫленӗ патронажная медсестра, халь ӗнтӗ 12 ҫул ытла ӗҫлев заведующий ФАПра. Ӗнтӗ пирӗн малтанхи ӗҫлекен пенсине карта эпӗ юлтӑм. Кунта ӗнтӗ чылай ҫӑмӑлрах пире киввинче ӗнтӗ пирӗн сиввӗччӗ, урайсем те сиввӗччӗ. Газ пулнӑ-ха пирӗн те, газне хӑпартсассӑн та ҫав пӗрех сивӗ стенасем ӗнтӗ начарччӗ, шӑтӑксем ӗнтӗ хупласассӑн та юлсан пӗрех уҫӑлса тӑратчӗҫ. Щитовой тум-ха та ӗнтӗ стена ӗмӗр мар уйрӑлать. Кунта ӑшӑ лайӑх. Ҫак ялта пурӑнакансем хӑтлӑ ҫурта туса пӗтерессине чӑтӑмсӑррӑн кӗтнине пӗлтереҫ. Нумай ҫул хушши кунта ӗҫленӗ фельдшер та паян уява килсе курма васкарӗ. Ҫӗнӗлӗхне курса савӑнчӗ. Вӑрӑмпуҫӗнчи медпункта мана ӗҫлеме янӑ 71-мӗш ҫулта виҫҫӗмӗш хам ҫирӗм тултарнӑ кун ӗҫлеме пуҫланӑ. Ним тума та ахаль ларма пӗр вӑхӑт та пулман. Вот. Ик ялпа ӗҫленӗ, пӗр Шӗнерте ман ҫинче пулнӑ чухне, ну ӗнтӗ пӗр санитарка пулнӑ та медсестра эпӗ виҫҫӗн ӗҫленӗ. Санитарка тепӗр ялӗнчен пулнӑ пӗр Шӗнертен. Ут тӑваттӑра ирхине анса вут хутатчӗ. Вара ӗнтӗ у вӑхӑтра растворсем шӑнсаланисем те пулнӑ, ну йывӑр пулнӑ, ну ҫамрӑк пулнӑ ӗҫленӗ. Маяк ялӗнче пурӑнакансем те паян уйрӑмах ҫӗкленӳллӗ кӑмӑллӑ. Ҫӗнетнӗ фельдшерпа акушер тата клуб ҫурчӗсем инҫетренех капӑрлӑхӗпе палӑраҫ. Пӗлтӗр шутласассӑн 2018 ҫулӗнче 18 ФАП ҫӗнни пулнӑ. Кӑҫал паян ӗнтӗ тӑватӑ ФАП уҫӑлчӗҫ ҫӗннисем. Маяк, значит, Верхний Янтапа, значит, Новую Рюму, Ажинары. Халь те пирӗн халь ҫӗнӗ ФАПсем 22 ФАП пулчӗ. Районта пирӗн 54 ФАП стационарный ӗҫлекенсенчен ҫавӑнтан 40% ҫӗнни пулчӗ кӑҫалтан ӗнтӗ ҫӗнӗ ФАПсенче. Хакӗ пур ӗнтӗ ҫак стройкӑна кӗмеллешкен контрактсемпе подрядчиксем ӗҫлерӗҫ. Хак ҫак ФАПӗ ӗнтӗ 4 миллион та ҫӗр тенкӗ. Ку ӗнтӗ ФАП первичной медицинской санитарной помощи валли йышӑнма. Ман участокра икӗ ял, Кашкӑр ҫырма, Маяк. Ман пури всего 349 ҫын. Вӗсенчен до года ача пӗрре, пӗрре беременный учетра тӑрать. Ыттисем пурте ӗҫлекен ҫынсем и ватӑсем. Эпӗ фельдшера вӗренсе тухни чылай пулать. 1994 ҫулта вӗренсе пӗтернӗ Канашский медучилищӑна. Ҫавӑнтанпа фельдшерӑм пулса ӗҫлетӗп ялсенче. Ҫитес тапхӑрта Канаш районӗнче тата икӗ ФАП уҫӑлмалла. Вӗсем Шӑхасан тата Шелтем ялӗсенче. Кӗске вӑхӑт хушшинче Маяк ялӗнчи клуб ҫуртне те тӗпӗ-йӗрӗпе ҫӗнетнӗ. Ҫивӗтине, стенине, урай маччисене. Паян кунта пӗрремӗш уяв чаплӑ иртет. Юсав ӗҫӗсем ҫак клубра тахҫантанпах пулман. Пӗчӗккӗ капиталлӑ ремонтсем анчах пулкаланӑ. Кӑҫал вара питӗ пысӑк капиталлӑ ремонт пулса иртрӗ. Мӗн пур маччасене, крышасене, урайсене, алӑксене, чӳрече таранчченех веҫех ылмаштарчӗҫ. Малтан пирӗн клуб питӗ тӗксӗмччӗ, халӗ вара кӗрсессӗнех ҫутӑ, таса, тирпейлӗ, хитре. Ку клуба пирӗнне кӗрсе тухма та питӗ кӑмӑллӑ халь. Пирӗн ял халӑхӗ питӗ туслӑ, нумайӑн пурте тӑрӑшса, пуҫтарӑнса яла, ялти клуба пуҫтарӑнса ҫӳрет. Кашни уява пӗрле, пӗрле туслӑ ирттереҫҫӗ. Пурте мана ҫак клубра ӗҫлеме пулӑшаҫҫӗ, вӗсене тав сӑмахӗ калатӑп. Яланах мана пулӑшса пыраҫҫӗ. Кашни уявра сцена ҫинче ирттереҫҫӗ манпа пӗрле. Ачисем, пысӑккисем, вӗттисем пурте пӗрле. Пӗр-пӗччен пысӑк ӗҫе тума ҫук. Ҫавӑнпа пӗрле пухӑнса, пӗр пулса ентешсем уяв уявлаҫ. Килте куракан хӑнасене капӑрлӑхпа кӑна мар, ал ӗҫ, апат-ҫимӗҫ куравӗсемпе савӑнтараҫ. Ӗҫлемен чухне те килеп, ман икӗ вунӑшкӑ пур та ҫавса ереп те вара коллегине пулӑшкаласа ҫӳреп кунта территоринче. Кунта площадка пур та ҫавӑнта килетпӗр. Пирӗн ял аталанса пынине эпир туятпӑр, хамӑр та аякка пӑрӑнмастпӑр, тет Маяк ял старости. Питӗ туслӑ пурӑнатпӑр. Пирӗн мӗн тумалла? Ӗнтӗ эп ҫакӑнта пӗр ҫитсакӑр ҫул хушшинче ӗнтӗ старостӑра ӗҫлетӗп. Мӗн тумалла? Пурте пӗрле калаҫатпӑр та тӑрӑшса пурте пӗрле укҫа пуҫтарса ӗнтӗ хамӑр веҫ тӑвас тесе тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ, чтобы пирӗн ялта хамӑра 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 пурӑнма питӗ лӑпкӑ, ну, чуна канмалла пултӑр тесе тӑватпӑр. Ак эпир халь нумаях пулмасть ӗнтӗ памятник туса пӗтертӗмӗр. Веҫ хамӑр укҫапа пирӗн те нимле питӗ малтан начарччӗ памятник. Намӑсчӗ пирӗн Маяк ялӗсене ӗнтӗ. Ҫавӑнпа шутласа кӑлартӑмӑр та айтӑр-ха тӑватпӑр ҫакна тесе ҫакна пӗтӗм халӑхпа укҫа пуҫтарса ҫак памятника туса лартрӑмӑр. Унтан халь вара ну ӗнтӗ эпир нумай ӗҫсем тунӑ-ха ӗнтӗ. Масар ҫим тасатмалла, мӗн тумалла ӗнтӗ, яланах пӗрле ӗнтӗ. Уборка тумалла, кӑшта мӗн тумалла ӗнтӗ, яланах пӗрле ӗҫлетпӗр эпир маяксем. Тата ӗнтӗ халь вот юлашки вӑхӑтра кун пекки вот качча килни 30 ҫул ытла ӗнтӗ питӗ савӑнтӑм ахаль кун пек ҫӗнӗ пире фельдшерско-акушерский пункт тата пире клуба ремонт туса пачӗҫ. Малтан вот питӗ чун савӑнать ахаль ҫакӑн пек пирӗн куратӑр ӗнтӗ пирӗн только ҫул ҫитмест. Пире чисти если эпир пире ҫул туса парсассӑн ҫакӑнта эпир вара Мускав ҫыннисем пек пурӑнатпӑр тесе шутласа тӑратпӑр хамӑра хамӑр. Питӗ савӑнатпӑр эпир. А так вот хамӑр ӗнтӗ тӑрӑшатпӑр ялта лайӑх пултӑр, йӗркеллӗ пурӑнасчӗ. Канашсен хыпарӗсем кӑларӑм валли Вӑрӑмпуҫ тата Маяк ялӗсенчен Ирина Константинова, Елена Блацева, Павел Павлов. Хисеплӗ телеграфҫӑсем ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленсе пычӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.